Aster la, si ou al batri kase la. Aster la, si ou al batri kase, ou ena dimoun pe met lake. E ena dimoun, li pe fourni diferan kalite ladrog. Nou ena 150 000 dimoun ki pe servi ladrog par zour. O kler, zot pe fer sa la, ou kasie? Wi, wi, aster la, ou ale, ou kone sa. Ena so ler. Abe mwa, mo dir koumsa, kifer kan nou al fer enn red, lala gagn zis de trwa dimoun. Abe nou ti bizin laba, kouma enn bouldozer, lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi, ziska netwaye. Le problem ladan azordi inn arive, se ki nou ena bann inite ki pa pe fer zot travay kouma bizin. Nou bizin enn lekip ki integ. Li inportan sa, integ ki pa kapav koronp. E li pa bizin ena bann ramifikasion avek politik, e li pa bizin ena ramifikasion avek lamafia. Sa bann lanket ki komiser polis pe fer la, pa inspir ou konfians sa? Be, kisannla ki pe fer lanket? Lapolis. Lapolis pe fer lanket lor kisannla? Lor lapolis. Be, zisteman, li pa posib. Aster mo pou dir ou enn zafer. Souvan mo'nn poz mwa lakestion lor Jagai. Kisannla ki donn li lord? Ar kisannla li pran lord pou dir koumsa, vwala, vwala, sa se bann kes ki to bizin al gete? Kisannla ki dir li sa? Mo anvi konn sa. Eski se komiser de polis? Eski se bann lord politik? Premie kestion. Deziem kestion, be Jagai bizin konn enn zafer, kisannla ki pey Jagai? Taxpayers, non? Alor, me nou, alor, ou pran nou kas, ou fer domine ar noumem. Nou pa bizin zoro, nou. Nou pa bizin Leta polisie. Nou bizin lapolis ki o servis de Leta e lepep. Or, azordi, tou seki nou pe trouve la, lakoz sa nou pe dir ki tousala bizin disband. Mwa, mo dir, striking team bizin disband, ADSU bizin disband. Nou bizin swazir enn lekip de bann ofisie integ e ki dinamik. Nou avoy zot deor. Avoy zot Kolonbi, avoy zot partou Lamerik Latin. Dir zot al aprann. Apre, se, wi, seki nou pe viv isi la. Larzan ladrog ki al lekours, kazino, rant dan mall, later, imobilie. Bann la inn viv sa depi dezan. Nou bizin al aprann laba, vinn isi. Lerla ou bizin de valiz, ou bizin kouma enn bouldozer rant dan batri kase. Site Kennedy, Site Sainte Claire. Ou rantre toulezour, ziska ki ou netway sa. Mwa, si mo gagn, mank enn volonte. Mo mank enn volonte. Ou a dir nou pe fer, nou pe dir wi, kelke brebi galez, be nou tir sa bann brebi galez la, tou korek. Me se fo. Letan nou ti fer komisyon ladrog 86. Apre sa, ti demantle tou. Ou rapel ti pe koz lerwa di Nor, lerwa di Sant, ti pe koz lerwa, se pa Glen Park, se pa kiete. Ti netway tou. Me ki va bann kapav fer set fwa si? Nou bizin fer sa. E la, azordi, nou bizin reamenn enn lot komisyon danket. Bizin fer bann dimoun ki anvi sa pei la prop, zot vinn dir nou, nou pou konn boukou informasion. Sa video la vinn dir ou boukou kiksoz. Ou panse ena ankor de se ka similer, ena ankor bann pratik? Boukou, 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 boukou ena. Parski mwa, ena bann avoka, nou koz avek zot. Ena bann dimoun, li kler, ena enn pake zafer, sa zafer, seki nou apel sa bann sign exteryer de riches. Me li evidan, nou bizin kone ki manier pou sezi sa bann dibien la. E mwa, mo pe dir, sezi, vande, gard kas la dan enn fon. Si boug la inosan, retourn li so kas. Me pa les li pouri, ni nou kapav vande, ni nou kapav sezi li, gard li laba. Donk, ena enn pake bann mezir ki bizin pran. Ou bizin enn lekip integ, forme, sinser, ki kontan sa pei la. Ou bizin ena bann dimoun ki, par exanp, kan ou sezi zot dibien, ou prouv li, ou pran dibien la, ou vande. Me ou gard kas la, si zame li inosan, nou va retourn li so kas. Me lasoz la pli inportan, se enn volonte politik o pli o nivo. Parski mafia la touzour pou mande, be sa nou kapav aste li sa. Sa la nou kapav fer li per sa. Me si ou gagn enn dimoun ki li kone li pa pou kapav fer li per, li pa pou kapav aste li, lerla nou kapav gagn sa solision ki nou pe rode la.